жүрегім қатты соғайын деп жатыр. Я. Қар, кетіп жүр, жүр. Кет. Маған келе аласың. Алене көрінді. Мен көрінгенде сарам, екі табын жүндетсем, жеттер тағы біреуін. Кроссова, Миллер. Давай, табын жүндетсем. Сегіз жүрші адамызға. Короче. Сендер қудырды. Блин. Мен асын. Қас. Құтқарамыз, қақ, құтқарамыз. Ойбай, келе атыр анау. Бұл видеоның спонсоры BricksBet компаниясы. Нонекезі деген промокодпен сендерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Алтыбақан Family, мен Нони, Балабай және де Simple. Достар, Simple қайта оралды. Қалайсыңдар жігіттер? Сәлем, қалайсыңдар? Ема, мен адам қат жүгіреді. Короче, достар, бүгін бізде керемет ойын, Dead by Daylight дейтін қорқынышты ойын. Бізде, короче, мен. Короче, достар, міне Балабай, короче, біз мен Simple Балабай және де бір онлайн ойыншы, біз танымаймыз оны, сервер онлайн әлемдегі бір ойыншы біздің командада. Төртеуіміз қашамыз, ал бір зұлым, маньяк, монстр бізді іздеп жүр, өлтіру үшін. Біз содан қашып, біз на үлкен осы алаңның ішінен шығып, выход тауып қашуымыз керек, е? Аяқта астыңғы сол жақта қарап отырсаңдар, бес генератор бар, соны жөндеу керек. Ох, мен қазір біреуін жарып алдым. Да, генераторлар бар, достар. Тоқ көзі, бір техника соны. О, міне. Короче, но не пробил вас үлгеру керексің, но не. Ага. Пробил чат. Максимально, но не пробил я, пробил баса алмай қалсаң қашамыз, короче, хорошо? Пробил сюжет жазудың қасынан шыға ма? Я, қа, ортадан шат қара, починить деген үстен. Или астан. Бас пробил. Я, тупо, қаш. Бастым ғой мен. Жарылса қашу керексің. Именно ортасына түсіру керексің, тупой. Нони, қуасың ба? Тупой. Сен ғой жарып жүрген мен емес. Құрғыр сен. Анау естек қарашы жарылады ғой. Қатты дауыс естісе ол жүгіреді сразу. Жүрегім қатты соғып, жоқ болып кетті жаңа. Кет жүр. Қайттан барамыз а? Дәл сол жерге барамыз. Қарғалар қайттан отырып отыр. Отырса сен, отырып жүрсе қарғалар айқайлайды ғой. Айқайламай ма не қарғалар, отырмай жүрсең? Иә. Айқайламай. Қасынан отырып өт. Мама, маяк келді бе артынан, жігіттер? Кет, істей берейік, но не? Маяк ана артынан барды. Да, кет. Мен түрі страшны ғой. Так, достар, біз мына жерден выход табуымыз керек, өте қорқынышты ойын бұл. Давай, но не, давай. Simple дұрып жатыр. Simple қайдасың? Қаш. Simple дұрды. Правил. Ой, қаш. Тупой. Кет, Simple-ды құтқарайық. Жүр, Simple-ды құтқарайық. Мен ана түрі страшны екен, ой. Сені ұстап алды ма не, Simple? Я просто вот чир. Айтсайнатыр. Баратын. Қай жерге кетті? А, көрдім. Шет кетіп тұр. Тығылып барайық. Айбай, ана ар жаққа кетіп қалды. Ана артынан қуып баратыр. Баратын. Жоқ, мынаны кете тұр. Құтқарам, түш. Миллер, сен қарап тұршы анаған. Қайда ол? Құтқар. Айтсын, я? Simple, бері қарай қашасың, Simple, бері қарай қаш. Кет, Simple қаш. Мхм. О, достар, Simple-ды құтқарып алдық. Жүрдер. Біз үшеміз өте керемет команда ойнадық. Жүрдер. Достар, Simple тамақ ішіп отыр екен, қандай тамақ ішіп отқанын комментарийге жазып кетеміз. Дұрысым. Бензопиласын қосып отыр. Дұрыс, угадайте деп. Кім дұрыс угадайте деп, соған 5000 теңге беремін дейді Simple. Аржан отыр, Simple, Аржан отыр. Сыймайды ма? Провел давас, но не ортасына түсіру керексің, провел. Қалай ортасына? Бірден басу керек па? Жармаш деп. Жоқ, мен кімнен емдеп? Пробел шыққанда сразу басайын ба? Реакция, жоқ, сразу баспайсың. Анау айналып. А, всё, басын. Идеально басыңдар, шеттер. Тупой Simple. Эй. Жігіттер мен. Істеп отыр екен бәрі. Эй, мен екі рет идеально бастым ғой, Ана қол тимейді, пока. Ана өтіп кеттік. Е, құтқармаймыз енді. Ете құтқармайық, сепсек давай да. Құтқарамыз қазір, ана жатыр ғой жерде. Мен кім емдей алады кім? Мен емдей аламын, Қана іліп тасын. Пробелді басыңдар. Е, точно басыңдар, жігіттер, точно басыңдар, пожалуйста. Идеалистерін. Мен бағана екі рет Simple жасаңдар. Тупой, мен бағана. Келатыр ана бізге қарай. Ну, не тупойсың ғой. Давай, істей бер. Сен үшеуміз үш жаққа қашамыз, жігіттер. Пока жүрек соғып жатқан жоқ, істей бер. Үшеуміз үш жаққа қашамыз. Давай. Эй! Мен домалақты көрмей қалдым. Қаш. А, тағы да. Келе.
мен ана ананы көтерем қазір. Қаш қаш Симпл. Но не ананы көмектес Симплға, мен ананы көтерем оған. Давай, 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 давай. Симпл сені өлтіріп атып, а, көрдім, көрдім. А, саған қарай кетті Миллер примерно. Эй, ай, давай, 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 давай. Мен достар. Мен сабыр қаш нани. Қой, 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 қой. Мен артынан қойып қатыр. Я мынау саусақтар шықты, ұзын саусақтар. Енді мен істаса өлемін. Давай, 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 давай. Кет, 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 Симпл құтқар, қосамыз генераторды. Жүр, жүр, жүр. Жүр, жаңа генераторды. Э, дәл соны істеп тұрсақшы та конца. Ани, күте тұрш, мен емде аласың ғой, сен білесің бе? Қалай емдеймін, да, кан, кан, кан. А, давай, давай, речен. Жаңа генератор сияқты не шығады қандай? Все, бастым. Е, артымызда жүр. Біреу жүгіріп кетті. Тоқтатыр, мен сені құтқарып жатырмын ғой. О, точно, үш рет бастым. О, кет, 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 кет. Ай, бай, Миллерді өлтіріп жатты. Қаш кетті, давай, снимать ете бер. Ал ер, ал ер. Нони. Алам, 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 алам. Давай, Миллер. А, кеттік. Қас, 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 қас. Құтқарам, мына жаққа келші, құтқарам мен сені. Отыр, тоқта, істемей тұр, генератор істемей тұр. Мынау мына жақта не қойды? Симпл, сен де емде. Симпл. О, мына төртінші адам мына жақта жүр. Точно басыңдаршы, пожалуйста. Точно басыңдаршы. О, күшті. О, о, о. Давай, давай, давай. Ятып, ятып, қаш. Ойбай. Ұстап алды ма? Қайта ұстап алды сені? О, тупы. Жоқ, жоқ, жоқ. Е, ананы сындырып жатыр генераторды. Ой, о, кетіп қалдым мен. Болды ма не? Өлтіріп тастады ма не сені? Е. Екі рет ұсталсам, уже өлмеймін Симплға. Блин, бір генераторды қоса алмай позормыз ғой. Енді достар, мен бірінші рет, ең алғашқы рет ойнап жатырмын өмірімде. Генераторды істеп жатырмын, Миллер. Өлдім ғой деймін де. Айбай, тупой, қане құтқара аламын ба? Қайға кетіп қалды, сен алып. Блин, өлдім. Күтте қалып өте алмай. Все, өлдің ба? До свидания онда. Ё-моё. Ойба, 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 ойба. А! Анау қайда? Прямо жүгірме. Э, скорсым азап қалды ғой менің. Мен терезден секір. Профилдас терезден секір. Терезден секір. Дымсыз алмайды сонда. О, өте алмай ма терезден? Үйдің іші қиын оған. Үйдің ішімен қаш. Ойбай. Ойбай, келатыр, келатыр, келатыр. Секір жүр. Секір! Ой! Уақыт кетіп қалды. Кір, қайттан кір, қайттан кір. Йоу, жүрегім. Жүрегім. Ема, бір механикте жүндеметік қой, а? Соны айтам қой, а? Достар, енді алғашқы рет ойнағаннан соң кішкене опыт жоқ, енді келесі ойында қаз айрамыз. Йо-май. Айбай, айыртсат, мәссаған көтің дірілдейді ошы әзіне болған кезі. Йо, мұна не зат нау, ой, не зат нау, қап қара төбедегі. Дым баспа, но не главное, дым баспа. Паук ба? Пробил, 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 пробил. Тез-тез басам ба? Көп баса берем ба? Баса бер, баса бер, кіріп кеттесің главный. Да-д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 а-
ин деп қояды ғой. Индава. Енді не, негізі ше? Өз-өзін просто уақыт созу ғой, пробел деген. Өлдің ғой не? Жоқ, өлген жоқ. Жынды ма? Ин дейді. Театр анау деп қой. На кетпейді ғой еш. Пробелді. Театр анау. Йо. На құтқарыш, брат, өтініш. Давай, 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 давай. Театр. Номер. Ана столд бригин. Үйдің ішіне кіріп. Тіке жүгір, ноне, оңға бұрыл. Оңға бұрыл. А, кір шық. Қайттан кір. Қайттан шық. А! Блин, ё-май. Ана анаға бармаған ба? Отыл. Ана отылған жоқ. Ана қайттан тұрылып. А, отылды ғой, короче. Жоқ, ана тұрады қазір. Жылап отыр. Қайтып отыр. Тұралат. Мәссаған. Айбай, достар, короче, Алтыбаханның толық составымен прям Арман, Тако, Нана, Лео, бәріміз бірге ойнаңдар десеңдер, лайкты аямай басыңдар осы видеоға. Айбай, уаттың достар. Действительно, күшті ойын ойын. Йо, короче, отылып қалдық, достар, бірінші ойында, ештен етпейді, ең алғашқы рет, қазір қайтадан ойнаймыз. О, достар, екінші карта, екінші ойын, осы жолы біз
профессионально ойнойбыз. Но не какта жигенбиз, билесиң бе, Техаста жүрүп кара. Техас. Я-я. А, я-я, мине кактустар тур го. Эмана как. Ну, мангатер сразу прикинь. Ану кетер үйдүн ичинде жүр, но не. Ойбай, хаш. Ну, мангатер мен үйдүн ичинде жүрүн. Тупо хаш. Жүрөгүм дүрсүлдөп атыр. Кетип тагыл контрол бас. Бастым, бастым. Үйдүн ичинде эсе эмес. Не истедин, истедин, мили? Мен осындырып кеттим анан элетинде. Энди эле алмайм о жерге вообще? О жерге эле алмайт. Бәрін сындырып тастасақ, вообще өле алмай ма сонда? Өле алмайды, өлтіреді. Я, ана, короче, бір қыз ба ұшу жүрген. Оны театр қаш. Сендерге кеттім, а? Мен кетіп қалды атыр. Уф. Қайда келатыр, қосын ба? Театр, но не сен артынан кетір. Ойбай. Но не сен артынан. Кетші, қосын ба? Үйге кір. Артында, артында, тупой артында бар. Үйдің ішінен кірді. Ойбай, келатыр ғой анау. Жүр-жүр-жүр, нәне. Кір-кір-кір, нәне. Миллер, тастама мені. Кір-кір, шық-шық. Бұй, анау, аяғы жоқ қой бірдеме. Миллер. Мен сен мені тастап кеттім, қашып. Я, джеги-джеги. Короче, нандай ғо. Центрде UR, короче, саққа келді. Анау, маған келатыр әлі. Эй! Центрде үйдем, мен центрде үйдем. Көмектесіңдерш? Байқандар, центрде үйде жүр ол. Какой? Менің артымда, менің артымда жүр, менің артымда жүр. Далада. Эй, скорсы мықты ма не ананың? Зомбидің ба? Көріп тұрған жоқ, Мұрат. Йо-майо. Үй, ол қарты терезеден секрамайды. Асықпай кіреді ол. Е, таңатылатыр, көріп тұрсыңдар. Ойбай, ойбай, ой Құтқарыш, мейлер! О, алыстап кетті анау күшкене. Ойбай, қаштым, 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 қаштым. Я, джеги, ортада үй армес па үлкен небоскреп? Механик жөндеңдер, механик, механик главный. Қалмай жүгіріп күлятыр мейзімден анау. Ойбай, ойбай, ойбай! Ну, терезелермен, терезелермен жеткізбейсін. Қазір, қазір, қазір. Жеге, үлкен небоскреп бармыз, сон екінші этажында мен деген. Нақта мотор бар. Соны істеп жатыр. Біреу келді ау секіріп. Мен, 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 мен. Нұрын сен ба? Нақта сол жағында шкафтар тұр ма, міне көріп тұрсың ба? Мотордың қасында? Мына біреуінде мен бармын. Ойықта. Көт кіргізбей оған ғой мені. Мәйіқті, анан қарап тұрасын ше бірінші таждан. Ане кәтір, чүш-чүш, отыр-отыр. Түк-түк деп отыр ма жүрегін? Иә, анан қарсы ұшып жүр анау, ешек бас. Мәм, 2 сағат қаштым ғой, 2 сағат. Иә, кетіп қалды. Ана генератор жөндейміз ба? Сындырып отыр, иә. Генератор жөндеу керек та кетіп. Да-да-да, шықпа-шықпа, ана құрып қалды сені. Көресің, көресің. Істеге қарайды. Жүр, ана жөндеу керек қой ондай. Ке-ке-ке-ке-ке. Келатыр анау. Я қарға несі жүрді. Келатыр, келатыр, әне арт, дәл сен артында. Білем. Бірінші тажға кіріп батыр. Я. Қаштық. Кет қырады. Қады. Жөндедім мен, біреуін жөндедім жүрдіктер почти. Уф, естік қойдан апа қады. Е, нони, нони, симпу. Біреуін жөндедім, біреуін жөндедім. Красау, красау, қайдан о? Красау, енді төрт жөндедім. Қара, төрт деп шықты сол жақта. Біз әлі біреуін жөнделе алмадық. Ай. Камиллер, брат, тоқта. На келатыр ойдем. Ол үйдің ішінде күтіп тұр. Я-я, үйдің ішінде күтіп тұр ол походу. Я-я-я. Жөндедім біреуін. Красава, Миллер, красава. Давай. Амияқта біреу, бірнеше ауылды. Амия артынан құқы қатыр. Даладасың ба, далады ма? Я-я-я. Кет қалды, кет күшір, шай өрек. Кет, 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 кет. Екі өз бірдеге шықты. Апшы жетеді, адамдар тұрады. Давай, симпл, айыр жүрек. А, тауалмай қалды ма мені. Жөндеп тұрсадым мен. Айыр тік. Дайын отырш, тошына басайықш. Все, бастым мен. Үшеуін жөндеңдер. Сөзі. Яна, чет күшті кетті тұрмын. Так, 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 так. Блин, блин. Анау. Ой, тупой, но не тупой. Келсе айтыңдар, келсе айтыңдар. Сен пұқу батыр тоже. Тупой. Дұрыс таппасай. Симпл. Источник. Симпл дейсе ол. Но немен, источник дейсе.
Соны айтам. Тупой. Үлгіріп жатыр ғой, я вообще. Жүрегім қатты соғайын деп жатыр. Я. Қар, кетіп жүр, жүр. Кет. Маған келе аласың. А, әлені көрдің бе? Мен көрген жатсам, жеттер тағы біреуін. Кроссова, Миллер. Блин. Ебед асып. Қас. Құтқарамыз, құтқарамыз. Ойбай, келатыр анау. Қайда? Терезе қайда? Терезе. Секірдің бе? Ооо, кірдім. Мәне, қаш. Мәне, қайдасың? Мен шкафқа тығылып қалдым жаңағы. Жөндедің, табырын жөндедің. Ей, казачки, последний қалып. Последний қалып, қайда қайда? Аяқта ана, центрде. Прикин, ана тупой. Бір терезеге кіріп кетем, ішінен выход жоқ қой далаға. Прикин, вообще ешқандай выход жоқ. Енді ана осы қалай ұстап сені? Кірген жоқ ол тупа, ойлады тупа. Басқа жағынан қашып кетеді деп бұрылып кетті ол. Еле, мына есіктерді ашуға бола ма? Екі есік тұр ше? Есіктерді ашуға бола ма? Айбай Симпл, қайдан ұстады сені? Шкафтан құрқылып, бірге қарап тұрды. Соңғысын жөндеватым, Симплды құтқар, мәне. Баратын. Ойбай, жүр қолды. Көрген жоқ сәрі. Әлетін қай жерде? Бек қытай қалыпты. Дар, өзі шық кет алып қақыра. Қане. Жеттерме, отып атын. Ма, жарыс өрін. Бұлай тұр қыз. Ойбай. Қашында. Қас. Біздіңнен келатыр. Ойбай, көр келатыр ән жақта. Қане? Мен артына келатыр. Еша. Кет, жағын жөндейміз, Симпл, кет үйге қайтады. Кемесе, давай, емдетсеймін сенке. На, спейсті, не көріп тұрсың ба, спейс шығып тұр осында? Апара кинут деген. Анақта біреу тығылып жүріп, біздегі біреу тығылып жүріп, прикин. Театр аудим. Ой, сөйтай өк кетті қалды. Жүндіп сәйме. Митқа келіндерші, мен мит деп ой. Базар жоқ, мит келіндерші. Мені істеді? Мұна бұрын істеді маған? Саған? Ой, шошып кеттің ғой, еша. Мен таса кетті, мен көтеріп алға болады мынаяқтан. Да? Өзің көмектесіп жатырмын, е. Саған қарай кетті. Бірінші этаждан кіреді қой, көріп тұрсың ғой. Екінші этажда секіріп кетесің ғой. Жігітлер. Біз жөндедік, соңғысын жөндедік. Миллер мен көмектесіп кеттім. Көрдім. Жөндедік болды, выход табу керек енді. Көтер. О? Анау кетіп қалды менің қасымнан, походу. Выход табу керексің, но не? Қашамыз, жүр. На, қосылып тұр ма, қосылып тұр ғой. Кәне, қайдасың сен? Есік қайда, главный есік. Но не ғарқы кетейік. Главный есік табу керек. Қалып кетпек. Но не, главный есік табу қашу керек. Каз, қайдан табам? Мен но не дезіклемін. Жағы жерлерде примерно, үйдің қасында, бірінші тажда. Су жерде жүрмен. Қайдасында жеттір? Даладағы... Есік таптым жүрсін бе? Есік таптым жігіттер. Домда, бірінші тәждамын. Есік таптым, ей, келіндер. Қақтасың? Ана, инвизге еріп кетті. Келіндер дейм, есік таптым, ашыватым есікті. Симпл, қайдасың? Мен сен жаңа, ана, жаңағы үйден іздеп жүрім. Симпл, жарды жағалып жүріндер, жарды жағалып. Кірдім. Ана, ойбай, маған жүгіріп келатыр. Но не сен қалып қоятын сияқты ғой последний. Тупой құры бар. Мен қайықтасыңдар, центрге жиналыңдаршы. Есікке алып кетемін, но не, центрге жиналшы. Давай, загрузка. Бері қарай жүгір. Кәне. Все, давай. Жүріндер, есікке апарам, Симпл, ортаға жиналшы, ортаға. Мені фонарик жағып отырым. Кеттік, жүгір есікке. Ана, матырды. Анау біткен кезде жарылама бірдеңе болады оны жүр. Ол көтті ана. Күтетек ана. Күтте қоямыз ғой. Фонарик жағымқа біреуге атысы қалсай. Төртіншісі ма? Күтек, төртіншісін. Ма, оттаған соң ғой. Ма, короче, біз алаңдаттық та Симпл екеміз. Сен айырып тастадың ғой біреуізді. Мен айырып жасаватым. Бірақ енді ар жақта Симпл екемізден ешқандай механик шықпайды екен, ма. Жарып атсыңдар ма? Қайта жарамыз ғой, кезекпе кезек. Болды, кірмесек шығамыз. Айбой.
кара кара. Э, каш кара. Э, устап каласың го. Каш тупой, каш. О, о, сбежал. И оно артызды тұрып қалды. Выжил дейт, прикинь. Ева. Э, төртеу. Дерзко, дерзко. Төртінші да шығып үлгерді ма не? Ай, бай, жоқ. Ана басқа жақтан шыққан болып тұр ма? Фу, ема. Ева, дерзко, дерзко. Э, көтім жаман берді. Жаман ұтсады қой, кәдімгідей. Мә, достар. Сол ғой, біз мына екінші картада уже құтқарылдық, кәдімгідей выход тауып кетіп қалдық. Лайк басамыз, достар. Сіздермен бірге болған Алтыбақан Family осы ойыннан керемет видеолар толық составпен шығады. Сендерден тек қана лайк және де подписка. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Балабай Нони, келесі видеода көрісінше. Сау болыңдар, достар. Сау. Комментарий, комментарий дейсің. Сау, сау, сау.